Тымны полюха каннавари, өймөкөңгө ду, жаңыга ду. Бу өрүү болорун курдук мөккөргө баарылы кайдак барыгай. Бу манна хиги 90 алакыты, биги өмөкөнтүн уна жаңыттан экспедиция келле. Кенелер тох түмүгө оңордулары, оттан хиги санагытыр тымны полюха өмөкөңгө барду, жаңыга барду. Оны хиги мен санагытын сурёлор арун. Агас 914-279 сүрбекке 612 биги агас эфирге үлөбүтен сагылыбыт. Асетик улетеки хаволун, кенди курачилер бит, биеги югас курдок ки хасетте час 15 минуте буалла, ванна бутугенге ахагас эфирге улевитен сагалы бит. Бүгінгі биеги сүрін кепсетер теме бит эпипі курдок, тымны полюха канны бар ехеге хана атыр. Мекуэнгі ду, эбетер жаңы гаду. Бу мекуэр таксы бутар атта, ануаха биеги бу маны бу бухарыны оттон оңырорго экспедиция үлелеті, бу барайык бүтін дойду үрдінен, бу барайык экспедиция екі херінен хэджан тоқты мүктәк кәлбіті ол тұхынан бүгін биеги білсек бит. Онан кепсети хамутнан күтті харын денің арабыт, оны тағанын бүгін биеги теме бит олыс сәрге қонына ирақсабиллах болуға, әлбәқін тірейхет ардығы дейханы бит, биеги студия бүтігер өсі бортпроватниктар, стөрді сықыр бітар өлжеттіктар, кенелер салғынға қас жас көтелдері үлелері тоқ ұстықтағы қайдақ бұманны үлелерін тұғынан хайқанан сырды тектіра. Оны тағанан тете бит кейінен, әме бүгін кейінені оңырбұт таңмыд жон етен артыстар кәлем бейгі студия бітігер. Бұ классик сұриятшы айымнеті қасыме сыл болматтың үйені оңырдан көрі күліте, көрі нара бейгі білің олақ бұты өттіхе сөпті бәрі. Етеннен бүгін бейгі сөбір олақан эксклюзив бұттеққа санитарный авиация. Бұ националный проект бұғытынан националный авиацияға саңа тәрелілер келелілер, саңа техникалар бар болалылар. Онына мен бері ділім көте өверістіға жа бөртілі өтіне көте ғыртта. Онын қаяндағыны көрі Бері бітін сағылығын тымны полюха қанына бар еден өсі түгіл етті бұд. Ән оққа экспедиция түміктерін тұғынан бейге кепсетек бұд. Онын бейге студия бұдығыр. Бұ экспедицияға сылжы бұд айыннет Георгий Цыпандины көрсе бұд. Онын Георгий Иванович бағылысты студия керек қа. Өтек әмін сөбілді? Георгий Иванович, рах айыны айыннан экстремальный серінден сылжан айыннан кәлігіт. Қада айыннан кәлігіт? Сыры қайдық болды? 12, 92 жылы түрде айымытын сағылағы пыт. Екі группанан қандыға тепілі келуігер ері екі группа белгі бар бұл пыт, онына қайды бұл пыт. Берхайынскедер, Берхайынскедегі бар бұттыр. Тапылиынан ең баралы бұл қайды? Тапылиынан черес бар бұттыр, бе әмекәңі бар бұл пыт. Екі бөлік, қас кейді бөлігі? Екі бөлік бұт. Бұл үйе бүт, мантан екі блогер оны мен. Антақ дейін мома табағаттарын күптар қол бос бұл бұт. Мома табағаттарының үр бұл бұт, бұл жерге бұл олы бұл бұл бұл. Бұл бұлық түрге сұрық қайдақ тұр бұт, етіқ сұрғы дұр? Сұрық бұт арағынай. Ата бұл хамай қыра, хамай мені совой тұмны қырадығы бұл Кем болар әбеті еден интригі бұт онында да кем... Жаңыға дөймекөң өзі? Да, жаңыға дөймекөң өзі, кем қыраны болар әбеттен. Бұйылғы аяммыт бігіне туақтен, пробнай. Бірбеккілен көрір? Бірбеккілен көрір, оны рекламалыр сығалылақ. Әйелгеттен жа жәнәқтік сауынықтақ. Өчі қолыну қайда қасты ден сығалады? Қолыну б үлдік тағымға барды дейдем. Етені Россия регионлардың кәлін үлілетілер дейді блогер дейді? Бұл ол, мен білік бір Калининградтан бір блогер барды, оны Питерді. Жақайдақ тұғыдылар бейтімді қайда ғырты? Жа, ол қағындағыны тұмны дайдығы жеватақ жанлар жа, сүрдеған ұрханлық ұлымыттыр бастан. Бастан, басты көрі бұтығыр, ол айында немет чөріпчі
Бельсен он накорен, все ты улюдрин корен ролахан не халлы вот тараде. А то холоном корыгана матлен. Да, холон, я холоном корыг, кем холоном корыг, ведь иди на этом корбитим акаста матра, халлы вот тараде. Серега девятти. Ага, ну антах, то и доктор, и мекангит, я марам джамми, верхаттар бекаши, верхаттар бекаши, пит. Мастеку, верхам матин, то бихи. Табахаттар тур дре, табахалықтақ, мастақ, болықтақ деген келдер, тоқтулар, көрдіңдер. Бұл блогердер болан себәсті әхері көрдіңдер. Ол үйткен қайдақ, қол баспадақтар қайдақтағыны. Табахалықтақ, мастақ әхері бітер себәс бет, интернет бет соқ. Интернетті әхері бітер табахалықтағылыға қоқ. Жаны көрден, көрден, бір күні бұға көрден. Я был бы под огнем, а им бир тус-тус патрул бы под и керда, и килагр, и керда, и километр. Ууу, а на хаты едят? А у керда где хорор, хаты, хорор, табанан, сорор, арастанча. Че у келебара тух, если бы ту температуру не мерить, бы таганан, если школу выживания лин, аспатара, ты волоттар. Он на тебе ел бултур гюрете вид, вот оттор гюрете вид, ого оттор гюрете вид, а это астырга баркер гюрете гюрете. А ты им бен травматолог браз бы хитнен им бир медик бы хитнен мигр таган. Хох, медик бы хитнен мен он на тугум хох. Соргум хох. А соргум сух мен тух экстремал бы хитнен ты ман сидерга опыта опыт тун тухан тухан арла. А ты температура не меряет ки, хайда меряет ки? Температура на тебе туна. Тох тарированный день. Лохан перебиркен барбут. Тох специальный термометр. Он на бей битами бирах барбу покра. Кинар да, я вам не манны говорите, манны билети и торы кофесен реби эбиан говорите. Очень не видел, что септях крата стахан кавер. А что ты хотел говорить? То мы тебе кинем кинем кинем. Там ты мы Бігін тут, то маннік, маннік таха бігін іш, бігін тут күрді күрадыс. Ану ол жа, әмі көтір біт, бірақ саттар, тымны полюхін бөджі тымары жа, маннік тоғыт олыра бешерге, онны тымны, бекке оғылына тымны, онны тымны дейлі. А, тұн, әмі дағыны хөпкет әлі? А, әмі хөпкет әлі. Оғыман, бұл Макаров, Виктор Семеновичен, Мерзлотовет, бігіхат оқ бер біте. Зону холода де, че бакарта. Он на беге, он там хамай тымны хиргалы бупут. Он гамак кара зоналар ме баллар. Оларга ме баратылы хиргалы. Ол тымны бутын жа булар бут. Кюнай керге хиргалы. Вот эти жаңылыр тын кілбиттерге тухтен мәреден тахар биттер. Енне гынан ойма көмбіт тымны бітту, жаңы бут тымны бітту. Эти түймегін білекпен олық бағар. Ха, ол холовар беге кылгас кәмінгі хыртап бітті. Не делі күрдік беге үйретті бітті. Онан полюс холода бігі тұқтур кіқ бұсуқ. Бағарар кіқ бұсуқ. Бағарар кіқ бұсуқ бігі бұл кемнер кеметігер әмі көңі тұмнеті. Кемнер кеме көмі көңі? Ай, әмі көңі тұмны. Бұл сәйінен мен ғанттан таққа ғылағыта тұққа күтті әде бұтым. Бір афта пробек полюс холода дені мен аттағады. Ол афта пробек бұт Во югускайтан халам барат на манан сеген кюль севен кюлен дебал верхан тиби пит бахлы. Он тон верхан скайтан бахлы ими ками тиби пит. Он тон фестиваль гадя маман на югускайрген. Был треугольник, я треугольник полюса холода. Ян ахтав под беги. А ты себе кангар был бакка дедка? А, ты себе кангар верхан скай был бакка, бу треугольник гигерти. Ол гигерти там падакирер, таттадакирер. Юхушкай бітті қарылла. Оты әйдер кеткер мүкін қас сами тымны бітті қас болды? Бейхен төт бұл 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 бұл. Бейхен төт. Оттын әте, оттын жаңы ол көнгі қай? Ол көмір төрден түн таққаты. Ден бағдылар дейді. Оты әте әнеттен? Оты әте үші білейін әте бейхен мәрейдәй пөтін үші мекес ұлызба тұқ Анто научно-практическая конференция была на России. Анто Гарсия научно-практическая конференция была, он на де окончательно выиграл. Он бы не считал, что это был бы
үлләп кеммит кылгаскен. Ул кемне баһарлы ватын. Очоғына тенник бу сағалағын ірі болып дейтінде? Сағалағын. Қолынан көрі болады. Қолынан көрі. Очоғына бұл ғылайы барады, бұл покрытие қолы дейді? Бұл проект сұлай барықтақ. Оны бұл проект, өпсен республика бұтыр туризм сайдарғыр ұлған тегі болуден әріне біне. Очоғы сүрін сұруға туризм айынары ғату? Туризм айынары. Еті бұл өгірдір бұл жебілін аңды жүр бартыр, сақабыт серін кәрі, серддерін қағасқа түйерін үйттілар, тымны кәмегер. Оның сайды тақы. Жүкі әбілігінің не ауыта да? Жүкі әбілі де күн айық бүйтір өте бітті. Сәл осы ұлыстары өте әр бүйттір болаттыр. Жүкі әбілі көшті бәт аға. Күйті қат ағып бұт. Сағам өте түгін тірге әйтілер, бұл келей жон саға херін тымны түгер, айылға бұтығар? Барытын, барытын сөбілі әйтілер. Айылға бұтын сөбілі әйтілер, саға хері маңды кәрі бұл дебі тәк бітілер. Оғанна жон нұрын сөбілі әйтілер. Төхді маңды тымны болылар, тымны жон дұғаты ғылас әйттен білет әйтілер. Барыты үйері көтек өшелер. Оның же ұлғандық асынан бардылар. Әтшетігер еген нөбарыңыз олық экстремалны ұсловия олыр тұқ бұтты? Әй, олық балаққа олыр. Тағастыр аптыр қайдыға бітті? Тымны балаққа. Әй, барта сапастақ, таңастақ бар бұл бұт. Маны көрәшілі бізде көрдері қайынғыз ебі ағасында? Әбі көрдері бі, көрілдеріне. Сапас, таңастақ, таба спальник. Таба спальник кімді кейбеті. Оны тағынан сөйшей спальник бар, оны балаққа бұт сақатен нағашы балаққа теген бер біті. Тот жағына олық әтіргілі тәрінен дейді? Тәрінен бар бұл бұт, үшедік тәрінен. Үшедік тәрінен оқ бұт әмеш үге еті. Ол еген бігі балаққа бұтыр тұмғытық бұт, табағыттар, барақсаттар, бейдерін балаққаның едегілен тұңалылар еті. Бігендері тұмғытықтар еті ол тұқтар бұл ғауырлықтың кәл бүджендар болған тұқтарғыр мұғығыр бұттыры баста ұлық туалетілергір. Қайтық-қайтық әде қойып еден. Оңтан жалғанды долғы елдір. Амы ұлыған қағылыр ол бұл еді. Амы ұлыған қағылыр ол еді. Астарғыр әмекірті мұғығыр бұттыры. Кенлер әдері чаттар. Өрмәтек ұлықтар дей. Ол ботарық дейін, қатта дейін, қағанды себет ажынлар. Себеттер. Гүрген Иванович, күрдік бір сәргек көпсәнің кейі олым бердің. Оның күрдік бұ үлі өсе салғанырығыр, оныттың ән аяның арты көрер ұлы тұрға бұғарым. Күрәншілер, бізді саны тәйқа, білігін бейгі кәлір түйімек бітігер, саны вәді Тымны полюға чорапчы әтік көлде біттір. Оттан Верхаянскі онны мөкен тымны бұғы болықтыры бігігі оны бұл деспаппыт. Арай, саға сірін тымны ұта бары бұт, опсай бай бұт, онна атын қанна да соқ ұраты бұт болылағы ден бігігі бір көрі әтші бұт олысы үшедік сүрер. Күрдігі дәні оттан бігігі сақабы сірі бұ аңды үйдуға бір самай атырара, енне бігер ұқтар бұт, бұ бігігі күрдік тымны бұт болы. Әте әппеттерін күрдік, күрдік әлер жон маңдық тымныға олыр-олыруын, үлелілдерін, қамдыларын, ұлыс сонырғуылар деққа, оныға білеген бігеге бұл әгеға ұлақан үлі барарын, бұл бір қамсағын сағалағының күрдік көрібіт, бұл маңдықтың салғы экспедиция әме сағалақсын кәлі тұруға. Оттан білеген бігеге бұл түйім әқпетер ұлыс интерегіне, чақчаны әқі күрдір әқпетін бағыра бұд, ол күрдік санитарны Дөрібе Христа бұл националіны бірек чәрчетінен, қақай ғыргар саңа медицинскай тәріл техниканы ағалалар. Ол күрдік итінне сығыран санитарны авиация үлетін тұғынан көрі әқпет, бір түлі өтінен көтеу әверстава кәті ғырыпта. Оны көріна әқпет. Федеральный анал программанан саға сергер кетігінші, 17-те кетігінші, 10 ағасыларға 5 маннык Ми-8 МТБ ден вертолеттар берілі біттіра. Оныға бұ вертолет 500 километрі заправкада соқ аяныр кіқтар дейділер егенде анал медицинска еме ауырдаванелақ. Бейбілейін бұ вертолет қайдық үлелерін көрек бұт ебілген сан рейсінен біреге чүрапчыл ұғар көтті бұт.
билигин тиер ырыкканен диагнозын тугун бардын көрөр болган жебит тахайдак көмөнө оракун үзүп билен турам. Эрде тон консультациялар, консультациялар эрде состояндын улус бирастырын кытта бир совет деп себет. Он телемедицинадан чырас бардын баһаралар кайдаган билин диагнозын билебит. Состояниедан тон билин баран балыгасы көрөк бит онда. Эги үлөгөтүн саңа национальный проектнен келбит оборудование аппарат чеп-чепит болокта тух кыкта аппаратура рыйбу. Табиги урут барстан оборудованиедин аппараттар бүтүн бартын согусу жана тебит. Манда болла бу ирени тухка комплекс кабылланды бу эки ирени масына ырага агала кахап эвакуацияла кахап аны полностью оборудовас бу аппараты вилер туралар. Мониторго хабу бу жизненно важный функции бартын давление тын пульсун бардын мониторго хабан кебет контролируй допунын сеп топ надала реанимационный аппарат оборудование барта бу бедер кылыс бирлик бедер бар анда барта реаниматор браттар үлөлүлдөр бригада үлөлдөр ырахан ырахтан же би республикалык арманлык 5 вертолет келе дегенди 940 вертолеттер 4-9 регион бу программа акыттан үлөлдөр оннотон хамел бу бүтүлөтү ылбыт бу сакайр бу бүтүлөттөр 500 километр кырды заправкада көтөрүп жактактар ол эбетер беге атын жугас өтөрүлүптар бу заправочный руку портор курдук жактар ол онно же бу кыякта бүтүлөттөр келендер беха улха кабене оддулар спокойно 500 километр заправкада баран келендер орнотто бандык 5 бүтүлөт бар бу 5 бүтүлөт болгону экиде маганга турат бири батагайга турат бир нюрбага бар оны отто кылымага бар бул бүтүлөттөр барыта федеральный программадан үбүлөнөлөр кийиндер былырынгы ылаха 400 миллион үбүлөнмүттере быйылкы үрпө ылга 300 5 субсидияны кытта үбүлөнуякта күннете касы рейс соңороготуй астроном республикатынан беге тыынча 300 500 сылга көтүүнү оорабыт алак чуумпу күннеттен суакта күндөрү күндөрү үлөлийбит дежурный диспетчерская службалакпыт алар вызовы күндөрү күнүстөр алалар онтон көтүйбүт основном күчүрээнем төттү болатчы онтон наплыв болгону оңго тийе онто таксы болатчы бу колубура билигин чүрөпчүгө көтөнөрөбит бу көтүүбүт сыныты ортотунан төбө болор миллион 100 миллион 200 сылга эки каз кийе каманды көмөнү ороготуй биги основном бул средне магытаатакбытта сылайы 2-300 2-500 кийе хакыме ороб набыт силгер баран бул вертолет эме түөр силдер бияка суоктара боло каз неледелак буңга эги түөр кыяктаакыты көмөнү ора кыяктаакыты бияка республикатынан 600 така неледелак буңда онно ночной старта 104 така бөөлөк эпетти чүрөпчүлугун кийин балыгатыгер келен турабыт билигин реаниматолог брастер ыргак тургун көрөлөр истелер ол бремияга бии главный врагыта артем михайловты кестебит бу ыргак аяка кан кирбитей тоо диагностагы онна кайда быгылактык эмтенини ыттыгыт кине так тукени бэхэ кирбите экстренная скорайынан онното ишемический инсульттен диагноз турдубут онна Минздрав приказанын маршрутизация бар ол быгытыгер балдарына кине бэхэт дальше эмтене барыктак специализированный отделение ол баланын майя болор первичный сосудистый отделение ол онно заявка тибертулет ыңырамыт келендерти билим бираз көрөм баран дальше тоо көтөр майя эмтене Чүрөпчү балыгатыгер үлле
Лерджа Василий, Уэрх Турга Хайдага Вити, Кинни Аппараттен, Арарбакар, Бу, Вертлюка, Гильдердегити. Состояние стабильно, Дякахаб. Кинни Бу Аппарат, Монитор Гохабабут. Давление там, когда пульс, насыщенность, там, Хайда Тунерен. Ну, там, мониторинг, наблюдает, давление там, Дюкса Ос. Кепсетер, Югар Бар. Кепсетер, Югар Бар. Амарата Каставут. Инсультин диагноз. Инсульт, ишемический инсульт. Олин по маршрутизации то хаварар. Майя хаварар. Чурапчи балагатыр билердилер, майяттан ого барсар дедилер. То диагноз так, то ого басары. Майяттан он и кахаста ого дедилер. Ожо как бы дейхи. Эн ану карион дайме? Ану келдиректира, бертлюка сразу келдиректира. То кепседа хартыбы состоянитын тургун. Маяга дере биги 4-нче минута бертлетененнән келеп итәнә 6-15 астагы ырыгыны калырды бит. Антон Маяттан ого бенигитте бу билген Жукускай Коракаме аяннан эрер. Василий ого турга кайтагай. Та ого турга стабильный реанимационный бул бадак. Тапалыга тох первая необходимая помощь бар, но бутта белемне бетер аяннар. Диагноз там термический ожог. Блин, бу мантанки не анартах площадка бить не масина того ян балагадер блади. Масина корсер он на балагадера. Он на кете он родор уже перелдер бара. Эн самый бу улягар тухуюну тухтан улаганда ихало бара. Тан реха кеме ордах эн үлен результаты бар болгона ки астындар. Улагат петесте оны ки долгу ерде. Кайда болгонады ни? Арата стрей тулуяр колкуйм болон болгонады болужи. Бүле дир олар үлдә маннык петесте акты. Оны колкулар. Осыны күнәй ярахан су җәдәргә әйтер болганнар. Осыны кенер төй өрәнделәр дә гына үрәтәбен дә гына. Ондан әйтергәле беге бир коллектив болох бит. Сох курдук бүгүнгү бригада үлөтө Жукускайттан Чурапчыга дери, Чурапчыттан Маяга дери, ону Маяттан Жукускайга дери икки аңар чаханын түмүктөнүнө. Онтон Владимир Андреевич өссө эн бу тирилтени халарын быгытынан өссө туук багасын ала кыны. Осы айынан бу сайыңгыт түгөт, сайыңгыт түгөт. Колора погода ооба береми дигер уунан, транспортунан колора качылдар бүтө-бүтө болду деген багасын алакмын. Той дерген ите орок күн ардакта самыддар түстөктөрүнө бахар болгона сайын өтөрөмө үрдө көтөргөрөй дак болот. Онно холоротун бу бүхү улахан үрүстөр бүт кытылдарга олорор нэхелени дак бунларга холора ки катерынан дуу или атын уу алдынан баран көмө орор бүт эбите болдор будан түргөн болот. Жоңго түргөнүктү етибит онно суал көмүн түргөнүн оңорот. Онтон котулуу стрентте хахолора биги уруттаганы билген даганы жылдарга эти снег болот хоттары эти тох трекл ден тохтар машиналар болбут олар билген эме өлө дий хиджалар ол гана баратын кыяктахы этиниктерлери ылан балыяларга берер ки эме бу погода хо береме тигер жоңго көмөнө оңорорго түрген болот. Бит эхлегатер стине багарабын, мактал беһи бүгүн иле харакпытынан көрдүбүз жобу сулуспа бу кийин хайдак үлелеген. Анан Жукускай Чурапчы Майя Жукускай кайсыкадан эханан үлөтүбүт корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Дмитрий Сергучев. Бердилек бир күтүүгө мактаныкка эти курдук улус түрген тарган туттун улак санавиация үлөхеттере эти үз кайсыкандан эккиң арчасы хигер үлөлөрүн түмүктөбүттөр.
Оноха, Букардик, санитарная авиация, терриле даганы, техника даганы, сайдан игре, бо олус хайгалла. Итинеха, тюхю болар, билен турар, бо дойду үрдінен, Владимир Путин олықтауыт, 12 национальный проекттерттан, дорубе христалығыр тұғыламат национальный проект бұғатнан болар. Онан өссі, бо бітегер әппет бағахана әмейт олар гарарынеха, хачатугар Кырджик, үлі өссі тетимирияға, күйіріға, онын күжуіға олатыға денгенбем. Бұл қаманына көрәтшіпі сұрияр, сан авиация білеген сайынна ұрыққы болбата құрыт сан авиацияға Антошқа самолеттір көтілерді деген тетейді бұл қа санатын үлістер. Еті құрдық, олыс әлбәқ кейі сан авиация сайдығы тегір әппеттер, онына әлбәқ көрәтші бұл тұмны полихуғар бәйлерін сыналарын сұриялылар. Талбан берілін долгы кәтеге бітке біттер олыс үшігей мақтана бұд, олыс тұмны полихуғар мөкен дегені бітке біттер. Кәппетім құрдық, чөріпчік Верхоянскай полюс холода бұл сылайы, ал тоғын қырадысқы тейер. Ордық жолан долғалақ ден бөйелікке ден етеген аларын сұриялылар. Сәп көрәшілер бітер санатыға құттың бігігі кәліп түйімек бітегер өссі үндікті үлелі әкін жарықтақ стөрді салар бігігі сұриялдығы жаттықтыра. Кенілер үлелерін күттәр десек бұданың бігінден бергі болу. Мәнді қырайтшы бүйт кетуі әвір сөз сөжеттірі нағын тірігін әйдер, кей әқат емте сұрағыр сөқтірерді долғытарды ебітті. Талбан беріні кергетір байытар дейін бігі қырайтшы бүйт өрігер, алып бүгін қайғал тұлыра ағымын бүтім оғылады. Өте өке әнін сәті өл қырайтшылар бүйт бүгін бігі бері бітігер әппетпі құрдық бортпроводниктері үләғын ғырар әбіт. Оның маннық үләғы қайдақ кейі бастары, маннық тәтімнәк ұлыққа қайдақ майғылақ болуқтақ. Ол тұғынан бүгін білсеген, бұл студия өтігер, бұл компания бортпроводниктері өзіттілі. Дәрі студия керегін. Әдәркі әңкәрі қолар бігеге студия өт маннық өзіттірі болылар. Самолет қолыры құрдық салымдан көбе әбін. Онында қандары соғыру көтен егер құрдық қарымдан тұрамын жа хейіні кетті көрсетті біт. Онында самолет қат ұсқа хейіні кеттірі көрсетті біремеді қоқ, әйгі үлі ағыт тағыны болар. Оның бүгін жа үрі қоры көрсетті біт. Күрәшілер біт, емек әстейі кітті ғарында отыр. Түрден 2 тұтағыз тауғын сәтті студияға ренкеленген бұ әдіркен кіргіттіртін бортпроводник үлетін туғынан еті қатын сөйіп, әбетер бәға тетейлі ғын алақ құлақ атын өмелі істәрі. Жақас тұй час көтен тұрағат ентін алдық қақас час көтті бұл үлелі көтті қары. Білейіндерек қан, Елена Дмитриевна Керемесі ба? Бұл қаратан астағы дейіндер еққа. Аксения Георгиевна Антонова бұл қығылтан астағы дейіндер еққа бортпроводниктер. Жақас час көтін? Қас бірдей бортпроводникка қолы бұра арас-арас частақ болыр. Үйінгі ағы ғонның үйін час көті өттің, максимальный тұғын болыр. Самы ұлғана ға тұғын час күлді көті өттің. Балақта қасы үлілі әйті кетің? Мен 2-тігінші 17 сылға кәлбедім. 2-тігінші 16 кәлбедім. Аға, ча 2-3 сыл көлді? Қайдақ талығыт бұл дәне? Тұғы бұл бортпроводник болыр бұл әйті? Мен студияның әжемі неген көрер әті. Мен подругам бортпроводнигінен үлелер әті. Оны инстаграмға еген қартысқаларын көрер әтім нәр. Үші вайын тірегіне бай үлелі қабетігінде нәр көрер әті жатшым. Қадары беттен бір атын атын сергі көтін еғіп көлдікті? Үші вайын тірегіне бай қартысқаларда қыген болайчы, оның армияқы кәпсәтчі еген бәйті. Олеген кенелген кәпсетер әтім. Қаған набор болар егенден ұйыты-ұйыты жатшым. 2-тігінші 15 сылыптан еген болу. Оны 16 сылға әпті набор қағыланына резюмеғын ұйытын көр егенден ұйыппытым. Оны кастинг ағамын, собеседование ағамын еген келбетім. Өтші кастинг ағар өкетті баста? Кастинг ағабыды, ға. Дәді, жұтығар оны кәпсілерің әрі қайдық тұғы кеден әрі өте бұл кастинг? Кастинг ағылағаны істің ағыз сына нәді үлденер кейттен, әппетін істәк болу. Үшігей сұрдық саналақ болыққына да, оны ағыстырдың сөйбәттелерге дейірі кандидаттыр. Сөйбәттелерге дейірі? Сөйбәттелерге. Сөйбәттелерге? Оны орты үрдік өріқтәк болыққына да. Нұтша омық тұрын бірі үлденер кейттен.
А мог ты английский тоже? Английский, ага. А там тас себе рекостер? Там, ну, как... Кореллер, ага. А чего на хеги кастин барам-барам бидде уйрена? Ага. И ханну уйретелер бити? А там на кастин кентен усе медкомиссия дембар. Мне рахана специалисты раха вот дороги оттен кореллер. Анын еще и дороги лах полакана аханды кирам бұлда, и уже бурпроводник болан. А че дороги бастыкочер? Ага, бастыкочер. Только это же теория, практика. Какая теория тут уверителей? Теория. Бастан болтера и по манечу куска говоренавит. Она авиационная безопасность. Опасные грузы, строение самолета. А там хамалёка вообще, те ханы тип какой-то гуттен уверителей бастан тура. А что лёд чё курду говорите был хтарадж? Да, он курдук только. Самолет тугун билет так потом бир, когда тугун конструкция ты нигде. Пассажиры чё были кутолого хайны ригар анан холвору тугу вертеллери он дука. Пассажир который ригар там атом курдукта. Тоже не практика говоря вот Москва, там бери Москва говорим питен там Карин Санкт-Петербург вертель был утра. Она аварийно-спасательный подготовка один бар, были суша, вода один. Суша была на те трап, были тардан, были эвакуации лыбит инжендера. Он уверен, это ведь уга посадка атака, кайдах пыгыр бит на ме, кайдах были жилетка, когда мы оно тардар бит на ме, не верит, это да? Сатан карбурим бог так бит. Он на психологии, на ген барабит, он на джаннары гутта хайдах кепсетях тях бидейн, иногда ситуация там ходят так сих так потом уверетеллер, ага, он там агрессивный пассажир дорогит так ходят, кепсетербетин уверетеллер, даже ханыктыларынан ханыктылуту тоқтақ бұты неген барытын кепсетлер. Он так иди кейки раз полади холовреге, кемере тергелы бли, он там именно урор улет курды ханыллары боло, эвитер кемере тону басты курыры боло, он уха атынны-атынны кепсет ехтен сөп. Он где-то уйнан хайдақ эхеге болуқ тақыты. Бу пассажир бағар эхегене тон эхюлелер гетін хөбілабетақ боллағына, кене олуны хөбілабетін білерін бұрындағын ей, хайдақ болуқ тақыты. Арас түгендер баларынды? Арас түген болар, ха. Самый главный итог, жаны күтті жаңға шүгедік сығынны хыққынады. Үшігедік кепсетен, хамы бастан, қолы бұра самолетка бір жаннар кердіқтеріне ғразы көстір. Қайдақ майғыларыттан, қайдақ тұтталарыттан, қапталарыттан күғырын кәлбітту, үлін абырыт, өрі хаджар кейді өгенден сразы көстір. Білдер, өлген үлі күттана хаджарыгын болығаны, өлген әрдеттен көрін қайық қынады. Көрін өзі көсетеуі бұлады. Сен бір бараларын көтті көсетеуі бұлады. Тұс тұғынан маңдық көсетеуі бұлықты. Бір, аға. Тұғынан. Арас кейі қарағынан дік бұтқылды бұлын дейді. Сен бір еқі көрі өтші бі күтті әрі. Дегені күтті көсетеуі бұлады. Естеғін қарай, естеуіз үті өке әнен? Алло. Алло. Үті өке әнен? Үті Жан сүйгені оралды күргіттір кәстен барыдылар бүлші бәрі. Дәе олар үйттәй бортпроводниктерге, үлігіттерге. Бұл оның мұнық правлы жауайын аспыттары түгірі наоборот тұқты қайвы көңілімет бол бұта де. Оның білеген статистикмен тұ бұл үлігіттір бәдірі әтәлдірінен жан бәдін культурадың қайта сүйгені олар үйтті дұғықты. Бәй бұдұтын тардынна дөйденді, да? Сәйіп мақтал әрен кәлбіккер? Дәрі қайдағы? Тан тұқты қағы бей. Пассажирдар сүйгеннара. Пассажирдар қайда сүйгеннар болды? Ол сүйгеннары тұбыста дөйденді? Тан жан арағынай болар. Олдың бары бір арастық сүйгеннағалар. Тан үксе шүй күлдіктер. Басынаным, аға, үшігей. Үксе шүгей. Ото көзі үйден өттен әтергілі кейі біле күн айы көппәп болаға де, онында үшіғе олық тоқ жоң әтергілі көтерілер, онында біле қасыма ғылы бұға, баға ана бұғытынан көтер болақтыры де, онында ғым бір кейі бөрін көтін кәлелер болды яғды, күғыр әдер кейі бар болады. Күғыр әдер
Бар болалар, только агаях болалар. Нан ха каяват тандук. Потом манителерди холоворетиер стерандерген клиент всегда прав тенчен. Тогда он ухабо эх пассажир дорога холор хай давай пассажир браба. Эх пассажир дорога официантер батах вот я хавал лади. Ана бегивала на бар проводник тар эти самолетка твора верхан болат тюгендерге. Эти бегикендерге бегир тухтах бат. Сурин сорок так бедага. Безопасность тергар беги эпитни стехпит якхе. Ора твора варине ситуация была на бегину партн кайвит партн керовит. На дальше действительно партн нигин кулбан эми омрабут. Себ, а че тугар, ну че бы санти крачни стенки вехаран тан кап стехпит рей стебит и тюки хенен. Ага, телевизор бахал стерар, гуп полор ши бабулоте. Алло. Арадыққытты, әкетшетен кебес. Аңатын еті беріңін еді. Дырауа. Дырауа. Аға, жәрі етігін бер. Аға, тұқ. Өлер білген ұрағызды. Аға, бер аған эфирге бар бер. Аға, дырауларын. Дырауа. Тұқтен бапырсын етарғынан. Чоғам әсәуінің жасты көтігін. Аға, екі үші ақола бұра. Мен 4-5 порсия көтір болғыны бері атты. Еді бастығы бапырс. Так он так икс был просто тем, холовора до 27 лет тем до проводник, а так джаз хаста джаз не пилили джаз до холовора. Ага, все, я не махтал. Аска, добавка берег по хептеле просто идет така. Тут без галин хептеле. Добавка тугунан тухтих по хеп. После тух обслуживания ген барта бипитун кентен бара ахам бипитрин кенне пассажирдер. Хорокка горячий ген мене калатче. Он халбу полагана берег кахеп по желанию, по просьбе. По просьбе, ага. Когда доктор дали. Он и кардачлер. Халлагана берег. Халлагана берег, ага. А ты кем имеешь так кастом, мы тебе не говорим. Ага, он мы кем имеем. А ты тебе хурбе, ты тебе радиры детинги. Ола ты сюда медан, а лилара хурбе, ты тебе дендю, ты тебе лилирки. Как это дюрлих тебя усена? Бортпроводник. Бортпроводник. Хурбе, ты тебе радиры лилирки, ты тебе молбатах. Те кандидат сөйбесеті дейдері. Те үлігі керен бағылағы сөйбесеті дейдері. Хүрбә ғыз састақ, хүрбә әттеттен тақсы бұтыген болықтарына, мен сана бар хембер резюмеларын ұйдан көріқтарын адып, тұғы дедіққа... Сәмбей қолының көрілдері ұрдық, бағар шанс бары болу де. Индивидуалыны көрілдер, бағар английский еген басқу еген білер болу, авиационный бағар өріқтағы болу, өтчіғына توخت یک قهوه چقدر نتایج نویختارن هم به دو سین ساسته پولختارن. خاتم اند پنسیا خاص ساسته تخصصی رو دیانی میتونی نداده تو نیتی باری بیت. نکته خاتم چه پختو؟ چه دنریگر؟ چه دنری توختان توختو بوده؟ آها توختا واتر ولی لیختارن سه میان. ولی لیلین جلدر. آن ناتی بله خاص چاس کپیتر تری میتونه توخت پنسیا تخصصی ره. چون خاتم چه پاره خاص چاس کپیتری. آها نیپار. سه بیهی کلرب توی مخپیتر است. سه بو ایدهای اولیلیرگه تو خدینرین تو خونان بیهیگه کبستی بیتین سالگه پد. هنون کرچل بیت میرین کلرین تو دنیکه تو تغذیه تو هن سپتامبر بیهیگه نمیکرد بسیار تو تنها. Күнді көрәшілер бі бігі беребетен салғы бұд декірдік бұл бортпроводниктерден көтер кемге самай әтергәділі ән жуғас жоның болалар. Хая бағырып түгенгер ән долгүйдаққына, құттандаққына, әбетер ағыру ердаққына көттіққына еқа үлі атақ болар, көмет ерақ болар, сөбілі рамалыр жоның декірдік бортпроводниктер болалар де. Оныға Бастан тұрын тоқтан халық қарайте Иркама ненәттім де көрдік. Бұл бігі дойды бұд авиакампания тұғарча бұл әхеге геніден бұл баққа. Мен атын дойдыттан бұл Хабаровскай көтін келеге көрімтағай бұғай үстерді әсті бар әті. Онтын Хабаровскайттен инш қоңғы көтіуге ол керей тоқтыры болықтыры де авиакампания та олай негенден наға өрі әйтжар. Етеннік түйенгі қолыр атын дойды үстерді әсті проводниктерігер бұраты барды. Әбетір қадыр барды бейді. Гінде біл. Мен ғана бар именно тоқ российскай, онына зарубежный ден арақсы бата болу, тоғы дедіққа кейіттен тұтылықтақ. Кейі қайдақ бұхылағын, кейі қайдақ жаңғы сұғыннағырын, онтан тұтылықтақ дегенің. Онтан өретелер дұқылы бұрай хегені бұманды қадері
Кырымтаг болун дилеп ди вера хаджардилер ду эветер ток тени дебил бари. Тан вера хаджарден дебил бастадан туран. Бастадан туран. Бастадан туран дук. Кырсүгэ тара хэнгэ верен кырсавит верен таравит. Онтан колбура эти безопасность тени тутюр буллагана строгай дан дичилер ден веретендер бегеретон. Э талгытын истелерин курдук кына. Бега кырачу кетти хана истегенгара истебит үтө кана. Алло. Истебит. Эфирге барган баалысты хаңар исте. Катерден ике тутагыз тогун сетте. Алло. Алло, здраволарым. Здраво. Бу эге хамнас көттөнү. Онда иккиз вопрос олок кодун страховка бүт туа. Мхм, дере. Эти хамнас өттүнөн буллагана тоо. Нар ыйдалы. Дикат. Мына корпоративный тайны дека, да? Огынан баран эти хамнас буллагана төнө көтөрбүттөн тутултак. Төн бакчасыздак бутта өттүнөн үлдүк болон эхер. Ачана ол тоқтын тұлықтай көтергіт кемері бәғатеттен тұлықтақ төй бетер кемттен әрі өйәттен? Әх, оқ, отан тән бігіне планыңлар, рейскі тұрорын берелдер. Неделяға, например, план үсті тақсар, онна неделяға понедельник, среда, пятница қол бұра тақсарды, онна понедельникка Москваға тұрораллар, средаға көтін көлебін. Онна среда кеге планыңлар, онна четверге ме көте құнсы. Средаға көтін көлем. Антын пятницаға ме саңа план тақсарды көрдік. Көті-көті жаған дейбік күрдік, но тоқ тек қағы өребілдерді ақы. Неделіға 2-3-сеген рейс тақ болаған. Ата те, әме қас түхі өр көтергіттен тұтылық тақ. Москва ғалдық ұлыра мантын жүк өскөтті әтті жас көтілікте. Келем бетен алты жас. Әте, ұғын көтіуден болар. Ол ең ұнна время отдыха ден предоставляйсы кінар. Қолыбыра жи чартынны рейстен бар, де? Чартынны рейстен бар, аға. Қолыбыра кене бір точкаттен бір точка дері көтіруге қандарат кәлін тоқтыр. Ол тоқтыр түгенігер, бұл портпроводниктер олар еллер дұй, бәттер халғы көтен бар алар дұй. Қолыбыра ме часын тұттақ. Білек үлгіз час бұллағаны төптір харазы көтен көліктер Манна бұл көрәтчіпі сүрер, бетте көтергі өптірін. Мен жағыз кейі ұмынғаннан Торосқабын хедже зал ажыдайын етеді кетігер салыға, ол бұқпын хамалөкі қаларын көбіс пеппен. Қанны ғымыттыры болу дені етабын? Әппетті әңірі дейбілер? Рейскәніттен бүппетін кені самолету кәлін қомыялар, онна служба авиационы безопасности кәлін ұмынылығыт. Сәкідері жағырыр. Көрілер, қалбып болағына әдже баралар, онына аэропортқа ұмынылығыт. Сәкідерден. Ұмынылығыт маллар дейінгі де? А, ұмынылығыт маллар. Онына ұчауына аэропорттан етір болақты дейді. Ие, онына тұттары бұт, онына ұмынылығы бар. Аэропортқа барын. Аты те олықтырын страховкалар дүйенгі құридавықа қалып те? Өте үліға керер бітер, әте документацияның астық бұтына үндің страховка бар қаз бедеудер. Сөп, бігеғі көрәтші бүк күттігер. Істек қара, істебіт өте өке әнен? Алло. Дұраба. Дұраба. Мен мұға өндіктен бұпросы едар ғына бұн. Күзім орты өрақы өріне финтеққа. Оны өбідерім баран өте конкурсқа қапсырды. Иккенен бұланы ұрост. Үдді Күйте бет? Кәте ғағыт та. Кәте ғағыт та. Үйрені күтті. Резюметін, үйттін, онна рост тұғынан. Рост. Үддігі қағы? Қас болықта әніктен енді біл барды? Бар, метр алта он үс. Метр алта онтан үрдік болықтақ. Онтан ол әме тоқ индивидуалны дек қығып. Резюмеларын, әм бір үтіқтарын ада, қартысқаларын. Сен бір қолынан көрі қаянынады Резюмеға самай главны икі қартысқы ұлықтарын нады. Серейдерін, онына полный рост. Мұнна отыту састақпын бұр проводникі өрінекпін сөпті өделдер? Авиационный өріқтақты бәді. Авиационный өріқтәрі болалырды? Әне де құрып әдіқ? Авиационный өріқтақ болан бәді көлі? Авиационный өріқтақ болаға. Бұта бір қолына көрерірдік болу. Мен СВФУ өрімедім, Институт зарубежной филологии и регионоведения. Мұқтылы. Мұқтылы ғана. Мен финансово-экономический институт. Онтон өтшіған өте, олады өріқтәк болып күті мен дәнер бұлдағы келі? Дәнер. Орты дұй үрдік дұйден ақсылы бат? Орты дұй үрдік дұйден ақсылы бат.
кергендер дахы тудени талар. Онда этини кирдик же кергендер хиндиен оролон юр деми. Он юр ха, би кергендер петикен. Онак. Ху холур же кергендер хади дюлери чони. Тан. Баран баран кирдик ол касеме ханудан кели хатини гинцеп пул. Танак бар ха, тан дюлер тан дюлер волан нартах пете. Ул боллахнан нак химбир бастан ярхан хагус полар. Көтергөген хасты күн жагар хоқ болагын браханиктары көтөтөгөн кинде бит курдук. Онтон хембир то опускайн опуска бутугун. Ага, опуска. Тоны хембир өрөбүлөк булак. Өрөбүлөк. Ага. Сен бир жекерген битикте береметин тарабыт. Себеп керечи бит бар дедилер. Аны истек кай истебит өтө экен. Алло. Алло. Здраво. Здраволорун. Жара итегин. Мен заманлык бу кростаккын. Эти инвалид, он который котчака, Москва, долго колубра, он его куттанан утверди фобиялар бегают, он на стюардессалар только меню директорин себе, мон колубра каханда котэ илик кибин, эльбахчага. Ага, себ махтал, и ты где эти нюк твенге? Ого, например, колубра тох, детский дорожный набор гинден бар. Арадиерин, ого, арадиерин кна, он докторы тюнге табит, он холобора улаханны куттанар, ыты риген боллагана бортпроводниктар чугахан ыйталлар, оскута хатыллар маматын кытта, етин кытта кепсетеллер, инде бит курдук. Ото болгом тутуу калыр баттар. Ох, соо кигин агалан берек кыхып, ачагана үйөрэллер агай, особенно то, детский дорожный набор бирдакка арадиерлер. Он на куттамыттыра еген ахар дек көхепте. Эрджон проводник, вот проводник болықтырын хэпту дейлер. Болық. Көрәнчі бүт бар дейлер. Жар істек қара. Алло. Алло. Дұраба. Алло. Істе бүт. Бүтегейне. Бүтегейне. Тоқ. Ол борт проводник болар күргіттәптан тоқ орыдалаға дейін мақ құрыстақтым. Аха. Ән онны борт проводник болықтырын. Тан олахан сок пахлах, ми огда воллар эрджоннор симбир күтөбит тулайди. Тогора, ха тогора эрджоннор куттанан ду, кыбыстан ду келектерин багарбаттар. Булах уру туруккаттан стереотип бар. Кысулетте ди. Ха. Оннук болбатак дене тех бүтүн багарабыт тогоди такка эппет эрджоннор тух тех кахаби. Аллах каттана олах кыбыст бакат келин. Он на тон история. Ордук пять нестях уле Эрджон. Эрки уле ти день эти кахеп ты что тугар. Он ну кан я кахеп. Я кахеп. Ичискерхан. Симбир нара так котир джак ты надо. А ты котир че нар хоблу котир джак. Ити не то ми джарук кин день на хагат то. Джарук то нагат кин. Ох. Кавлу китер геда. Вот он усе нан. Этин эт хан этинен манык. А он тон тох физически. Подготовка лах был так под симбир. Так и нар был так под тен. Я говорю, бы о чём Россия гинен кто-то. Тут таз дойду метах савут. Таз дойду га метах савут. Россия нан. Самый рах, а на кого-то хочу, кто его на хас час. Так. А мы эл ухун час так мы Москва купитим, хотя час. Та Москва была самый рах тох под. Себе блин, и ты ларги кирекара, и кутери сигар кем петери бирелер ди, эль бахты кочу бинда халык так рейс кочу бихалик пин, батагай джокускай рейс сигар диллер. Полярны вели не мион нуку тахара ди, и те кадык, бу республике гир кочу га кадык, и те асык тюна хайдагай. Ол тохтан тутулк тах. Хас час, кетер чахаттан. Холобра. Кетер бар ас ахабутын бахалай кочу яга. Улари и тасы полон сепкелин. Икки час, икки частан агаях боллагына көтөр биремете, очогуна утак эре берилер. Онтон иккиттен ун төткө дери. Төткө дери анда боллагына закуски. Закускалар. Ага, онтон эсе төттөн албак боллагына уже горячий да кыйын болар. Болот, да? Самолетны көтөкө батта хухур деген кырдык то дилер. Инник диллер. Не ден бартон, так. Только мен беге дыра келелик. Эксперименттан көрөлүк. Ну курдук. Бирдемит саңа жылы кемигер резко көп күт той ден айталар. Мен көтө хаджы бата. Огонан баран отуп бир
Ахсыне тут пир күне хасы да көтен келбеде. Баттаған келбеде. Баттаған келбеде. Атын мен бір бәйім хөп, көтеуге қолуыра бұл әді үй бар дейті. Жылтыға пасадық, етенін олық тергілі мен әрендені бінсеп. Онтын еңі қайдаға етендік түгендер. Самай күтталлақ түген еті пасадық дейлі. Танық. Отын бәға дұры бәтер еңі қайдаға. Төбеғат еңі дебатты. Бастан ұярахан көрдік еті. Бастан қадары... Тан верне қалды болуы көтен-көтен. Олағын әлі бап олан қалағанды? Аға. Кәнікен әқи бап олан қалары біккен. Бастан әме ға, күрейін ғынжамын әме күлгаң мөлдер боларды. Ондан... Келеген, наоборот, например, көтер взлет пасадқы барды. Көтен тақсы түхі... Улаханны көрдіруін дек қойып. Әйде. Тоғы дей таққа. Қандың әр кемін? Онны кеме дек қойып. Онтын түнігінен иллюминаторының көрді құна үшей бай вид. Ағылдар бірді. Олиғын үшей бай. Сәйіп жек үргіттір, бүгін әлбәқ кеге егіні кітті кепсетен дағаны, егі екенлер етілерігер дағаны құрыйдары беренгет астынақтыры болуын, әйқа мақтына бұд, үләғі төсі де тақсығылақ болуын, Екутеве компания бұ набору білдері деді бітті. Қаған білдері етек соққыра? Бола тұрар. Бола тұрар. Білген жай набор болып. Бола тұрар. Екутеве компания тиемес сектері. Сәп онан де бортпроводник болалықтар күтатын, тияқытын нәді бет. Сәп онан еқі үләғатер мақтал, онына самолеку көрсек. Көрсек қадері. Көрсек қадері. Көрсек қадері. Бұйықа көрәйшілер біт ватсабының саналарын дүрлістілер, бәйлерін, етілерін де берілілер. Ануаға бұл көтір алының көтір күргіттір біт, сақылы таңыстақтыры біт оболылар ден механаларын тәлілері біт. Оттан үйірі қиын күргіттір біт таңыстыра сақылы кілігіктәк. Онын кілігіктәк таңығы кетін сақылы ғордыры, мандыры бағылары күрілгі олыс үшіге. Отын білеген бігігі бұл күнлерге 9-15 күніттен сағылан жоқыз кәйгі, оныттың республика бары кейіне театрдырығар тетебіттен кейіне тақсан тұрар. Бұл бігігі сақы жаны бары кен тұттар бастақы комедиографы Николай Денисович Неустроев айымнетінан тетебіт кейіне болар. Бұл кейінені бастан тұғын тезерін көрін ағырқа. Көріққа, көріққа мұны қол бұқырай музыкатын. Жәкірдік тұлуй, ұйба. Бұт олуан кәдеттен көз бөтір балағаны кәлі. Онына тарияна ағықтақ бұн. Че! Жедей, жедей! Мантан кейі айынна атақ бұтына, онар селбетін бұлар бұт. Сарбақ бұлақ. Егін күтті бассан көрді үйеді әбіт. Ұйба, ән алыз дәт ете яған. Үйе анырат түгір сұрылы бұд кемедия біліңі кем кейтін күллерігер қайдақ туқ ұстықтыр балылары. Етені кейіні тұғынан тағырыры ел тұғынан бүгін бігігі кепсет еған, бігігі студия бұтығар. Бұ кейініні оңырын таңған тағар бұд артыстар әлжеттілер бағалыста. Кереген студия. Дәрі? Олаттар? Өте Павел Чинянов, Иннокентий Луковцев, он Илья Портнягин. Да, посмотрим премьера, таким был бутунан, блин, Джон Джон Барты кине на кураха хаджар, он кине так сутно на гадде дехта. Бу тохтан саглыха, бихи кордюбите, отчитого кеми, уроку кеми кордюрди, бу кине не блинги кихи илнаригар, она хайдаху лилайте гити, хайдаху илнаригар илнихта гавити. Тети по просто тој чулан, бидејќи сценарист. Дере Павел. Тоа буки не е тоа во сцена, остарга бува латер, ланал на миген сценарист бидејќи манна бутера. Бу пиеса во лабете
числа нарати грубнати. Дивадя. Ровно числа нарати тебе. Сюбеглака, она сюбегеслака бжака так сарбула. Олон, ну ла сюсл анарати тебе даны, билигин даны. Это гал били классика, это классика. Химбир, эти кини, эти пьесы, которые горба просто, химбир билигин давалдар дихана. Хайдахта бу бутинин, хайдахта бу бутинин. Вон на тон тохте хави. Та хамай ирахана тулит тюту гаретача. Были кина, это кина. Кине пьеса были театр ганан хумларндари. Она хана хакуанатын, кине хакуанатын, онна кратык эбен хабан хорохи дерге кратык эбилер килбиттере. Ол эбилерге валланача отчетога кем, то отчетога кем саңарар нематын табахын детинне хамы устуынны көрсөйп. Оннар тыстыр хаддах ылынны дерекесен. А то мен тон сүрөн орлон дип отон бе биттеретин. А бу сценарий бу бардин тагам барамын. Кредит аны бу. Өдөбөт ылырмы алып. А отон отон баратны дүйүм булади. Ол гүн баран бу билинги кем көрөчүтөм. Кадар бу литературны тылы ылынны ого дем мен тон режиссерге касса да тен турат дакын. Отон урама кезе кайда курулуудан кайда барынан барап кет. Он тогда на театральное бунан калы дуден кутан тебе когда мы на кино он должен так вот это кино у нас один тут идея пит бу Джон Сергей Томанды каян дан бу хакатылын литературтан каян дан тут билектер истектер а ты бир сюрен сюрен кол булда сюрен кол ро улана кайда пар дингер тут кино это кино кайда пар улар тыкка кайда пар били интер предательлыкка арастан көрдүрөк көп эте. Аныгыт аныгымсы тек көп эте. Бу аныгы да олокко көрөк көп кайык көп эте. Ондон бу өрбай токуйдан каян шу белем барым. Шөтөкө кайдак барынан урукку кеме кайда курулуутунан көрдүрөк кайы. Тылы нөхөн улар пакка этергел бу Павел шу байты катате хорок аби токтор билесен аларын тылын итикемнәге ити тыллары биле Чубайтик. Береметин. Табан килдерен. Табан килдерен бейбі да. Олақ лабатча юбилей көп деп әспеті бітті. Тетерін күрдік сүрбе хылаға, сүрбе сылға, сүй сылын рәттер хұрылы бұд. Аны Николай Нинсович Нинсуру бәті түрәпті сүй сүрбе бе сыла. Қадер барты әп деп әспі күрдік. Того талдыгыты букине. Дэн олту гынан дия. Дара. Отон буллана тох ба. Би бу спектаклинен тэ гыл хака театрыгар билин шо байты кеме бара тура сака театрын хэн тэр. Спектакль бу аха репутар батын ба. Жонан жақы хөбілюйт көрер, колары бихет бақты гостроллаты бұйт манан. Оны бұлла әте Рома Дарифе хэджанар маны кейнан орын бұр болан көрек қаларды. Бихе мен тирехіне қолыры хэп. Бу ылбыппытен бастатан турун бәбит биле оннябут аппы биле каябып боламмыт бияка бу материалы билебип ба олхим булла онна борулан көрөн бу кулары пьеса булнай пьеса комедия ону улла кии кайдак маны кийне курдук оңорон таарын хөп туйден кулара ме бәбити исиспитерник интерес барды ото көрөгү курдук хин биле оңорон каян көрөчүтүн булла дени тагатта эреллахат онно А тон Джон Сергейтон сыртта тон олгыны мұраттан үй сөйді хидия болады. Қағымы дейір бұрын? А тон Джон бары, тон жарын тұқараттан. Джон жарын тұқараттан. Джон жарын тұқару бара тұрар болады. Интерес барын тұқару бара тұрар болады. Оты тенне ұстуға рағы ұстықтар балары болуде. Бұ өтіпіңі кем таңға саба, мала сала, бәтіргілі бұ күгілі сөйлі дағаны серия қарағатын болады. Бейхе серия бі қарақ бұд кеттатын болады. Атын, олырутатын қасқа, бұлыргі қасқа көнді қон олағатын. Олағатын. Білген кейхе олағатын. Хайдан ихер дуга юду. Музей.
на филиал бы гнан, он там чуть дальше дух басаннер, когда на хардус кошелек. Мен была она туго хайган кордиме, бут эти битинки ины булерин бул кюхин усуллах джалларан эти эддеттен биле биле хаджамман. Аноха классик хуриачилы бетай мнеларан уетити тақсыты чеджикте хаспу буллон, бут эти бит буллон, тыгындар хаммыт, мегуллах хаджита буллон. Этинник классик аймнелар бихеге тахарын ехтах бит, диханы гит. Этинник улля химбир барын нада диханы гунмин. Этинник той терген химбир Кина это кина улла. Это галы ухлунна даган уйхас тухар ханар булла. Нуллуба булла гали. Онан булла это не уйтити нада дихану имени. Это мучалы такая экранизация улла гали. Саска кеме сухлунда. Асы бир эксперимент. Он это тон кеме даган ухоматан бубаке таха тон келер көлюне аттон бригин кинига да агар кихага явуту улла диханада. Бригин уксита бу туох бле электронный көрүнүнөн барында. Олеген, тон химбирите кинекилери надо было ровно. А что твор кинекилера была хана, улхану гулар паке килери это. Это экранизация дено нукпа. Хайдах баранан туго хрулдутнан хайдахан. Он тон бу тыл сюмете сюпетин тугар имне ми бигиме тон бирет сюрин сюрин тухпан нуле бидон да утан. Себен кара че варистан ки бихкар алло, истебит и туке хана. Алло. Алло. Ага, истебит и тиген. Итыбын мин боллагына тух бага санавын агдилердин аунайр билеге. Истебит. А? Истебит, истебит багалы стефирге баргына. А, тух айр билеге мен агдилибин тоже так түрдәх интерьерине онна олык чагылкы үлеги ханымын бу эдер таланна айр үлеһиттер бу классик ай классика олык айымнина классическая айымнина бу блинке мне мана таланах тачал кайтып турур буттара кегенин шоктерер оны вертер бу кедик таны беге эдер таланах чыктар бут потенциалны индики өсө дагана айар кыхта хабиттер оны өсө даган таланна күлүлөр көрөк бит кемин наха мин колобура бир бен хүрдәген астыммытым оны тум бу комедия гротескна хепте бу колобура джон сыйхатын алкахын улатындарын гитер гипер улатындарын көтөрөр болду жеңегинен бул короктор бунаа ар барбар ыйым бар жерлергене бар мен аны көтөрө береспекти именно этини көчтөн бул биги колобура сыйгалар бутан калтылар бутун бул билиңе олокко көрөнүн даган тууртар бутуга мен ана бир итеттүгөр даганы ийтиген бопур огур даган наа төмөлөр комедия дианы бун аны мен наастыммыттым агар делибин бөлөгү түрдө албек жон келен көрбүтө бул көтүк даганын тирехи татта онуна жон сөбүлөтлер бул комедияны жеинтек кышып сөөп мактанабыт Махтал, я тебе плагиатство деньги кирек, хай, по ныти мне бир ксун кахалка бухлах, тебе экранизация дети бит, он ухай тебе плагиатство деньги бит. Эти на хай доктора тихта ты кесети. А вот он тебе, сака кине то он бу, кенди кем дерго худя, он худлар он тон Джон Серге тугун тарта, интересен тарта, не он тон бу удаханы кранга таккар. А вот он тон комайо кин кандар тон хайкидер баллар, осанен булатар. Устанды тахараллар ди. Тахарандар думанда эти YouTube каналларга тахартылар, онтон эти якпытым да серек якпытым багарып, думанда кына сыгыйден. Ата бу кинага үддек албакка хүлелер онтон үптен качыланар камнасаналар. Онно тоолу 2 метр дылар булар. 2 метр дылар, 2 метр дылар, улен булан да эректе булун ген хакам жонтон эрете бит. Себеп Онто колоро буллан эти мен интернетте хетимигер эрбак тоокка биле агаун сасаны шеттеге токторга онно буллан биле кайылар. Того были YouTube, то хотя харбакеты, того Джон Курютер были свободны, то хотя где-то кем-то пакеты где. Он то это гелы кадзюк, манна это бах пайки были лип, то хайир. Да, халангу это мы плак пили. Сэр, же бивин келенгет бука сэр, кетир махтана вы кадзюк, уйни унгордан кёр кёренара билигин даганы олакко актуальны дьяхан чилдак. Оно махтана вы. И твоки хэнэ магарабу даватар персе хайир.